Oke John, selamat sore semuanya. Semoga dipanjangkan umurnya, diberi rezekinya sebanyak-banyaknya. Waduh. Oke, lagi kita masuk fender pickup review selanjutnya. Ini setelah di catnya dipoles gini, langsung aja kita balik kamera Joji kalau udah. Ya, ini fender pickup ya, masih lumayan nipis lah, bersih, kinclong, wangi. Ban ya, aja. Ya, tuh gigir ya, aman, nggak ada yang keropos, sasis utuh. Mulus, glowing John, glowing. Interior ya, tuh utuh ya, tuh utuh, bersih ya. Top. Top. Ya. Tuh, aman. Aman, nggak ada yang keropos. Bersih. Tak kelilingin lagi. Ya John. Glowing glowing. Papone. Ya. Kita lihat pakai nanti lah ya, pakai ya kayak di video yang sebelumnya itu utuh. Ya. Top, bersih, kilap. Top. Top jiwa. Oli nggak ada yang rembes ya. Mesin garing.
power steering enteng John. Test drive. Kaki enak, ini setirnya menceng, copot dilurusin lagi. Galari tuh aman ya, ini jalan belok galari. Keadaan prosnelang aman, nggak bunyi. Kilometer sama solar hidup. Ini kayaknya hidup apa mati nggak tahu ini. Kayaknya mati nih. Paling kabel tok suite. Ya, udah murah ini, paling suite beli 30.000, pasang lagi. Nek enggak kabel kadang lepas. Prosneleng aman, nggak loncat, nggak ada yang loncat, nggak ada yang ngiur. Gardan aman. Kaki enak. Ini banyak, kemarin tak isi 50, jadi beras banget buat ngangkut lemari mana ini.